Tere. Täällä on tähtis päivä. Täällä on valitti mint. 3 aikaa presidentiksi. Ja homme on kõigil vaba päivä. Tänase päivä puhul on lubatud nali, väike lõõgastus ja palju veel. Mulle ei meeldi, et kolmnurgas toimub vihakõne. See masendab, väsitab ja see ei ole normaalne. See, et meil on ikkagi elu on kõigil ees, me peame vaatama tulevikku helgemalt. Nägema oma kõrval, oma sõpru. Kolmnurk on ka nagu katus, mis on meie kõigi peakohal. Me peame teda hoidma. Me elame vabas Eestis. 24. veebruar. Kõik. Rabas Kadriorgu, mitte Kadriorgu, vaid Toompeale. Seal toimub kõne, sest meie tahame elada vabas Eestis. Ja see on meie riik ja meie otsustame. Nii on, nii oli on ja jääb. Nii. Kodnurga. Peaministriks määrsin ma rajateele. Ta on tubli tõdruk. Ta oskab riiki juhtida. Edasised ministrite kohad on veel lahtised. Aga me tegeleme sellega ja ma usun, et me teeme õiged otsused. Kedagi me välja ei jäta. Nii et meie kolmnurk veel kasvab ja me läheme liigume kindlalt edasi. Me oleme õnnelik rahvas. Me saame üksteist aidata. Me saame üksteisele kirjutada. Me saame üksteist vaadata. Minu poolt siis kõik tänase tähtsa päeva puhul. Olge sallivad ja ärge üksteisele loopige halge ahju. Nii et peatse kohtumiseni. Mina tänan. Aitäh!